Hello students, I am Madhuri Abhale from Saraswat International Academy. I am teaching Science of Standard 8th. Here we are going to start chapter number 1, that is Crop Production and Management, part 9. Today we are going to study some important questions. Let's start with explain giving scientific reasons. Number 1, earthworms are called friends of farmers. Let's see answer. Point number 1, earthworms inhabit in the soil of field. Point number 2, they make the soil upside down and the soil becomes soft. Point number 3, the excreted facial wastes of earthworms are being added in form of humus in the soil. The humic substances are added by deterioration of dead bodies. Point number 4, the soil fertility increases due to it. Point number 5, so earthworms are called friends of farmers. So simply earथवर्म का जो मेन प्लेस रहता है ग्रो होने का वो क्या रहता है, सॉइल. इन शॉर्ट इन फील्ड दे ग्रो एंड आफ्टर दैट दे वो क्या करते हैं, सॉइल को अपसाइड डाउन मूव करते हैं. उसके वजह से सॉइल क्या हो जाता है, सॉफ्ट और पोरस हो जाता है. दैट इज़ वाई एयर का फ्लक्चुएशन क्या होता है सॉइल में ईजीली हो सकता है. इन पॉइंट नंबर 3, अर्थवर्म्स क्या करते हैं, उनके फेशियल वेस्ट जो रहता है, उनका जो एक्सक्रीटा रहता है वो सॉइल के अंदर क्या हो जाता है, एज अ ह्यूमस ऐड हो जाता है. और उसके वजह से सॉइल की फर्टिलिटी क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है. पॉइंट नंबर 4, द सॉइल फर्टिलिटी इंक्रीजेज ड्यू टू इट. उनके जो एक्सक्रीटा रहता है उसके वजह से, ह्यूमस इंक्रीज होने की वजह से सॉइल फर्टिलिटी क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है. दैट इज़ वाई अर्थवर्म्स आर कॉल्ड फ्रेंड्स ऑफ फार्मर्स. लेट्स मूव फर्दर. क्वेश्चन नंबर 2, द सॉइल शुड बी प्लग. सॉइल को प्लग क्यों करना चाहिए, जस्ट बिकॉज सॉइल को अगर अप डाउन करेंगे तो ह्यूमस इंक्रीज होगा, वो फर्टाइल हो जाएगी. सॉइल पोरस होगी तो उसके अंदर एयर फ्लक्चुएशन ईजीली हो जाएगा. देन एयर सर्कुलेशन इंक्रीज होगा और सॉइल सॉफ्ट होगी. देन धीरे धीरे उसमें अर्थवर्म माइक्रोब्स भी क्या हो जाएंगे, इंक्रीज होंगे और वो सर्वाइव कर पाएंगे. So let's see answer. Point number 1, plugging of the soil breaks the clothes occurring in the soil and the soil particles are separated. Point number 2, the clay of the soil turns up and down with plugging. Point number 3, so air circulation in the soil increases and the soil becomes soft. Point number 4, seeds can easily germinate in the soft soil. Point number 5, required air for respiration is available for sprouting of seeds as well as for microorganisms and earthworms occurring in the soil. Hence, the soil should be plug. Let's see question number 3, rotation of crop should be done. अगर हम लोग एक ही टाइप का क्रॉप फील्ड में रखेंगे तो उसके वजह से फर्टिलिटी क्या होगी, कम होगी. सो हमें क्रॉप का रोटेशन जो है वो क्या करना चाहिए, मेंटेन करना चाहिए. अगर हम लोगों ने पल्सिस का क्रॉप अगर डाला है तो नेक्स्ट टाइम हमें सीरियल्स का अल्टरनेटिवली क्रॉप क्या करना चाहिए, ग्रो करना चाहिए. उसकी वजह से सॉइल फर्टिलिटी मेंटेन रहती है. लेट्स सी आंसर. Point number 1, the required specific nutrients occur in the soil for crop are constantly absorbed by it if single crop is taken repeatedly. Point number 2, so deficiency of nutrients occur in the soil and production of crop decreases. Point number 3, the soil efficiency is maintained by rotation of crop if crops of pulses and cereals are taken
alternately. Point number 4, by growing crop of pulse, fixation of nitrogen occurs due to rhizobium bacteria inhabiting in its root and performing an important functions to increase the fertility of the soil. Point number 5, rotation of crop also control the harmful pest of crop. Hence, rotation of crop should be done. अगर हम लोग पल्सेस का प्रोडक्शन लेंगे तो उसके वजह से फिक्सेशन ऑफ नाइट्रोजन क्या होता है, राइजोबियम बैक्टीरिया उसको क्या करते हैं, इनहेबिटिंग इन इट्स रूट, तो उसके वजह से फर्टिलिटी सॉइल की क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है. लेट्स मूव फर्दर. क्वेश्चन नंबर 4, यूज़ ऑफ केमिकल फर्टिलाइज़र शुड बी रिड्यूस. केमिकल फर्टिलाइजर्स का यूज़ क्या करना चाहिए, कम करना चाहिए. वाई? So answer, point number 1, the soil texture spoils due to excessive use of chemical fertilizer. Point number 2, sometimes crop may destroy or crop production reduce due to excessive use of chemical fertilizer. Point number 3, the soil pollution occurs due to the effect of chemical fertilizers as well as the useful microorganisms occurring in the soil are destroyed. Hence, use of chemical fertilizer should be reduced. So in this question, सबसे पहले तो सॉइल का टेक्सचर स्पॉइल हो सकता है अगर हम लोग एक्सेसिव यूज़ ऑफ फर्टिलाइजर्स करेंगे. तो इन पॉइंट नंबर 2, प्रोडक्शन क्या हो सकता है, रिड्यूस हो सकता है अगर क्रॉप डिस्ट्रॉय हुए तो. पॉइंट नंबर 3, सॉइल पॉल्यूशन इंक्रीज़ होगा अगर हम लोग ज़्यादा केमिकल फर्टिलाइजर्स सॉइल में डालेंगे तो. एज वेल एज अगर एक्सेसिव केमिकल यूज़ करेंगे तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और जो अर्थवर्म जो सॉइल के लिए बेनिफिशियल रहते वो भी क्या हो सकते, डिस्ट्रॉय हो सकते. दैट इज़ वाई यूज़ ऑफ केमिकल फर्टिलाइजर शुड बी रिड्यूस. लेट्स मूव फर्दर. Question number 3, that is give points of differences. Number 1, fertilizers and manure. सबको पता है फर्टिलाइजर्स केमिकल फर्टिलाइजर्स रहते हैं, मैन्योर जो रहता है वो नेचुरली प्रोड्यूस होता है. देन फर्टिलाइजर्स फैक्ट्रीज में प्रोड्यूस होता है, तो मैन्योर फील्ड्स में या विलेजेस में भी प्रिपेयर कर सकते हैं. लेट्स सी. पॉइंट नंबर 1, अ फर्टिलाइजर is an inorganic salt just because it is made up of chemicals. Point number 1 in manure. Manure is a natural substance obtained by the decomposition of cattle dung, human waste and plant residues. Point number 2 in fertilizers. A fertilizer is prepared in factories, whereas manure can be prepared in the fields. Point number 3 in fertilizers. A fertilizer does not provide any humus to the soil, whereas manure provides a lot of humus to the soil. Point number 4 in fertilizer. Fertilizers are very rich in plant nutrients like nitrogen, phosphorus and potassium. Point number 4 in manure. Manure is relatively less rich in plant nutrients. So these are 4 points of fertilizers as well as manure. The second difference is drip system and sprinkler system. सबको पता है drip system and sprinkler system, they both are modern irrigation method. and drip system में wastage of water कम होता है and sprinkler system में wastage of water थोड़ा सा ज़्यादा होता है. So let's see. Point number 1 in drip system. This system is a boon. Boon means ये हमारे लिए क्या है, एक बेनिफिट है. Boon in the region where availability of water is poor. Point number 1 in sprinkler system. This system is more useful on the uneven land where sufficient water is not available. Point number 2 in drip system. In this system, the water falls drop by drop just at the position of the roots. At the time of drip system के explanation के टाइम पे मैंने विथ डायग्राम
एक्सप्लेन किया था कि कैसे ड्रॉप बाय ड्रॉप क्रॉप को वाटर पहुंचाया जाता है. Sprinkler system, point number 2. In this system, water sprinkled on the crop as if it is raining. Point number 3. In drip system, this is the best technique for watering fruit plants, gardens and trees. Point number 3. In sprinkler system, this is very useful for the sandy soil and also for garden lawn. Point number 4. In drip system, water is not wasted at all by this system, whereas wastage of water is negligible in this system. Let's move further. Question number 4. Classify the following fertilizers into natural fertilizers and chemical fertilizers. Options are compost manure, urea, dung manure, oilseed cake, ammonium sulfate, green manure, diammonium phosphate, NPK fertilizers. So answer is first one, compost manure is a natural fertilizer, urea is chemical fertilizer, dung manure again natural fertilizer, oilseed cake again natural fertilizer, ammonium phosphate is a chemical fertilizer, green manure again natural fertilizer, diammonium phosphate that is DAP is a chemical fertilizer, NPK fertilizer is comes under chemical fertilizers. Question number 5 is not important because match the following is not included in your model paper. So we'll move to the next question, that is descriptive questions. That means answer the following questions in detail. Number 1, write a brief note on a plug and a hoe and cultivator as agricultural implements. So first we'll see a plug. Plug is being used since ancient times for tilling the soil, adding fertilizers to the crop, removing the weeds, scraping off the soil, etc. This implement is made of either wood or iron. This implement is drawn by a pair of bulls or other animals. It contains a strong triangular iron strip called plugshare. The main long log of wooden part is called plug shaft. There is a handle at one end of the shaft, so you can easily see this diagram. This is a plug shaft. The iron strip is called plugshare and this is a handle. The second one is a hoe. It is a simple tool which is used for removing weeds and for loosening the soil. It has long rod of wood or iron. A strong, broad and bent plate of iron is fixed to one of its ends and works like a blade. It is pulled by animals. So you can clearly see this picture. This is a handle, this is a blend plate, this is a rod and this is a beam. So with the help of this handle, the animal or human beings, we can use this hoe. The next is cultivator. Nowadays, plugging is done by tractor driven cultivator. The use of cultivator saves labor and time. See, in this diagram you can easily see that harrow and cultivator. From here, from this handle, they can join this handle to the tractor and then this harrow or cultivator can be used.
Let's see question number 2. State the name of implements used in agriculture and mention the use of each. So let's see the answer. First one is plug. Plug is used for plugging the soil. Number 2, the soil plank, to break clods, that means lump of soil, and leveling the soil. Third, seed drill, sower, used for to sow the seeds. Number 4, khurpi, to remove the weeds. Number 5, sickle, to harvest crop as well as to remove weeds. Number 6, harrow, to remove weeds. Number 7, thresher, to separate the grains from ear or corn cereal. So you can gently see these diagrams of all these items. First one is wooden plug, then iron plug. This is a soil plank, seed drill, khurpi, sickle, harrow, and this is a thresher. Let's move further. Question number 3. Explain about storage of grains, that is seeds. So everyone knows that for storing seeds, we can farmers can use big granaries, or simply if we talk about our houses, our mom or our mother uses neem leaves to store the grains. Let's see the answer. Storage of grains is an important function. If the crop grains are to be kept for longer time, they should be safe from moisture, insects, rats, and microorganisms. The fresh crop has more moisture. If freshly harvested grains are stored without drying, they may get spoiled or attacked by organisms, losing then germination capacity. Hence, before storing them, the grains are properly dried in the sun to reduce the moisture in them. It means उनको क्या करते सन में ड्राइड करने के लिए रख देते, जस्ट बिकॉज उनके अंदर का मॉइस्चर क्या हो जाए, डिक्रीज हो जाए. दिस प्रिवेंट द अटैक बाय इंसेक्ट, पेस्ट्स, बैक्टीरिया एंड फंगी. Crop grains are stored in jute bags or metallic bins. However, large-scale storage of grains is done in silos and granaries to protect them from pests. Dried neem leaves are used for storing food grains at home. For storing large quantities of grains in big godowns, specific chemical treatments are required to protect them for pests and microorganisms. So storage of grains में क्या होता है, अगर सपोज हम लोग ने क्रॉप को हार्वेस्ट किया है तो क्रॉप ग्रेन्स में क्या रह जाता है, मॉइस्चर. तो बिकॉज ऑफ दैट मॉइस्चर पेस्ट, रैट्स, वो क्या हो जाते, तुरंत अफेक्ट कर लेते. बिकॉज ऑफ दैट मॉइस्चर वो जल्दी रॉट हो सकता है, मीन्स सड़ सकता है. दैट इज़ वाई फार्मर पहले क्या करते हैं, सन के हीट में उसको ड्राई कर लेते हैं, देन उसको सिलॉज और ग्रेनरीज में क्या करते हैं, स्टोर करके रख देते हैं. अगर हम लोग को कम स्टोरेज करना है तो सिंपली नीम लीव्स दे यूज्ड. देन समटाइम्स फार्मर्स यूज केमिकल ट्रीटमेंट फॉर storage of grains. Let's move further. Question number 2. Write a short note on harvesting and threshing. This question number 2 can be asked in short answers. So question is, write a short note on harvesting and threshing. Number 1, harvesting. हार्वेस्टिंग कब करते हैं, जब क्रॉप पूरा मैच्योर हो जाता है, देन उसको चॉप्स के साथ जो ग्रेन्स रहते हैं उनको अलग करते हैं, दैट इज़ हार्वेस्टिंग. लेट्स सी. द कटिंग ऑफ a crop after it is mature is called harvesting. It is an important function
In harvesting, crops are pulled out or cut close to the ground. It usually takes 3 to 4 months for a cereal crop to mature. In our country, harvesting is either done manually by sickle or by machine called harvester. Next is threshing, a process of separating of grain seed from the chaff in the harvested crop is called threshing. Threshing is done after the harvested crop dried well. Threshing is carried out with the help of machine called combine. So in combine there are two machines, harvester and thresher. So you can see that this activity 2, it can be asked in experiments. So question is to demonstrate that both manure and fertilizers are required for better growth of plant. So your apparatus and materials are 3 vessels of glasses, water, cattle dung manure, urea, मूंग और ग्राम सीड्स. सो सिंपली यहाँ पे क्या करना है, 3 वेसल्स लेने ग्लासेस के, उसके अंदर हमें क्या करना है, सॉइल, तीनों के अंदर सेम टाइप का सॉइल और सेम अमाउंट ऑफ सॉइल क्या करना है, डालना है. ए वाले पॉट में हमें यूज़ करना है फर्टिलाइज. इन ए वेसल वी नीड टू यूज़ मैन्योर. बी वाले में हमें यूज़ करना है फर्टिलाइज़र एंड सी वाले में हमें कुछ भी नहीं डालना है. सो सिंपली लेट्स सी द प्रोसीजर. Point number 1, take moong or gram seeds and germinate them. Point number 2, select 3 equal size seedlings out of these. Point number 3, now take 3 similar vessels and mark them A, B, C. So you can see in this diagram, this is A, B and C. Add a little amount of soil mixed with a little cow dung manure in A. मीन्स इसमें हम लोग को क्या यूज़ करना है, मैन्योर यूज़ करना है. Put the same amount of soil mixed with little urea in vessel B. B वाले में हमें chemical fertilizer यूज़ करना है. Point number 6, take the same amount of the soil in vessel C without adding anything. C वाले पॉट में हमें कुछ भी नहीं ऐड करना है. Point number 7, now pour the same amount of water in each glass and plant the seedling in them. Point number 8, keep them in a safe place and water them daily. After 7 to 10 days, observe their growth. So after 7 to 10 days हमें ऑब्जर्व करना है कि ये प्लांट्स कितने ग्रो होते हैं. So observation is, plant growth is fastest in vessel B. Plant growth is better in vessel A, but in vessel C plant growth is slow. B में हम लोगों ने क्या यूज़ किया था, फर्टिलाइज़र यूज़ किया था, इसके वजह से उसकी ग्रोथ क्या होगी, फास्ट होगी. इन A वी हैव यूज्ड, A में हम लोगों ने क्या यूज़ किया था, मैन्योर यूज़ किया था, तो उसकी ग्रोथ क्या होगी, बेटर होगी इन कंपैरेटिव बी के. एंड सी वाले की ग्रोथ क्या होगी, स्लो होगी इन दोनों के कंपैरिजन में. सो कंक्लूजन क्या होगा, मैन्योर एंड फर्टिलाइजर्स आर रिक्वायर्ड फॉर प्लांट ग्रोथ.